Doucement. Doucement, Pache. Agresseur et victime, tout le monde est ramené à la gendarmerie pour être auditionné. Non, mais moi non plus. C'est ça. Ouais, moi aussi. Allez, y'a pas de problème, tu es haut. Monsieur, vous avez frappé sur les gens? Je suis pas personne. Je vous veux personne. Dans le bureau d'à côté, la victime raconte ce qui s'est passé. Une sorte de boîte, il y a un gars autour de la voiture, et puis se trouve un groupe de personnes. Et là, un type que je ne connais pas fond vers moi et me fout au mandat. Oui. Pour rien. Vous avez eu de la chance qu'on soit tout de suite à côté, parce que si on partait, c'était cuit. Parce qu'il y avait une fois que vous avez pris la voiture. Voilà, c'est un petit coup de chance, on va dire.